Yun. Ito na kasi. Yun. Smooth lambot ba? Ito, pwede to siya, no? Total na. Oh, lambot. Kulang lang busing yung isa doon. Huwag mo lang kalimutan to, magkamali ka. Ito, pagpasok yan. Konti niya din. Ito. Kailangan nakalaktong sa kick assembly. Kaya para minsan di mo ikot. Ay, matunog yan. Ayun, smooth. Yeah, smooth na. Oo. Ito lang pala. Okay. Takpan mo na. Yan, that's all. Okay. Clutch housing. Yun. Clutch housing washer. Okay, buong clutch pack o clutch lining, clutch hub, clutch wheel. Meron mo lang. Yun. Tapos lock, circlip. Tapos, so yung kuna i-update mo yan, tapat. Okay. Tapos saka may pasok. Pasok mo. Kailangan matapat sa 000. Yan. Yun, saka mo ilagay. Yan. Yun. Ayos. 0-0. Ayos. Stopper. Ayan. Pag walang play, walang ingay. Pag walang play, walang ingay. Pero pag may play yan, tak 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 ka. Kahit anong tune up mo, doon sa clearance. Ayos. Ikot mo, ikot. Yun, tapos saitan mo lang. Hindi pa may hindi pa sira. Gana magpo-start yan. Yes pa. Up. Ayan, tap din. Tungti. Stopper. Okay. Tapos idle gear. Tapos close. Diyan. Yung isa. Yung mali. Kasi dyan sa start. Paano? Yan. Okay. Unahin yung mataba. Ay, yung malaki. Yan. Tapos close mo na. Takip na takip.